Amen. Amen. Yes, these are the trophies of Christ. Alors, ce sont des trophées du Christ. It's not the stars, Ce ne sont pas les étoiles. it's these people. Ce sont ces gens. I'm really, really, really shocked. I think Nicodemus came by night to ask Jesus, Alors, je suis choquée. Il y a Nicodème qui est venu la nuit demander au Seigneur Jésus, how is it that a person can be born again? comment ça se fait qu'une personne naisse de nouveau? De quelle manière? Ça se fait comment? And you know, when you grow up in church, it's very hard to think that somebody can come from outside and come inside and be planted. Lorsqu'on a grandi dans l'église, quand même, c'est difficile de pouvoir percevoir et même d'assimiler que quelqu'un de l'extérieur qui ne connaissait pas le Seigneur puisse venir dans l'église et qu'il soit établi. And I'm sure you can all testify that what Jesus said was true. Je suis sûre que vous pouvez tous en témoigner que ce que le Seigneur a dit est vrai. It's like the wind. You can't tell how it began. Bien sûr, c'est comme le vent. On ne peut dire ni d'où il vient, mais ça se trouve là. Let's give the Lord a round of applause. Alors acclamons pour le Seigneur. Give him a round of applause to shame the devil. Acclamons pour le Seigneur. Okay. Yes, I think Pelez said it's been some time since I've been here. Bien sûr, Pelez a dit que ça fait un bon moment que je n'ai pas été là devant. This pulpit, you have to start it with a little bit of insistence. Bien sûr, on doit être insistant. Voilà. Amen. So don't be upset if I ask you to say amen many times. Ne soyez pas triste lorsque je vous demande de dire amen à plusieurs reprises. You're waking up your neighbor. Vous êtes en train de réveiller votre voisin. I want to show something. J'aimerais nous montrer une chose. Yes, if you could, yeah, just I will take it. Yeah. So first, I'll give the youth report. Donc, je vais donner le rapport aux jeunes. And things that we've been doing. Je vais donner le rapport des jeunes ainsi que les choses que nous faisons. And then I'll share the word. Puis je partagerai la parole du Seigneur. Yes. So we have been preaching to each other. Alors, on se prêche les uns aux autres. The word of God. La parole de Dieu. You can see here the different topics that they have chosen to preach. Comme vous pouvez le voir, il y a différentes thématiques qu'ils ont choisi de prêcher. They're all very, very good topics and very important topics to learn. Et ce sont de bonnes thématiques à apprendre. If you have somebody who is a youth that you know, si vous avez un jeune que vous connaissez, don't be afraid to bring them here. Sentez-vous à l'aise et ne craignez pas de les emmener ici. Not only will they learn to listen to the word of God, but they'll also learn to preach the word of God. Non seulement ils seront exposés à la parole de Dieu, mais également ils pourront être en mesure de la prêcher en retour. Exactly. For example, par exemple, il y a Patrick. Yes, so you can see. On peut voir. We always have to be ready as Christians to give a defense of our faith. Nous devons être en tant que chrétiens prêts à défendre notre foi, même la parole de Dieu. But it's not stopping here. Mais ça ne s'arrête pas que là. We're going to evangelize nous later. irons évangéliser plus tard. Yes, and we're going to have young women's fellowship and young men's fellowship. We already began having them. Et il y aura aussi ces genres de moments agapés, si je peux me permettre d'utiliser le terme, pour les filles et les garçons. C'est communion fraternelle. We want to change the narrative of youth in this country. Alors nous voulons changer la dynamique des jeunes dans ce pays. Combien y croient? Show with a raise of hand. Alors levez vos mains. Some people si putting their hands down. Let me ask that. No, put your hands down again. Amen. Yes. Some people think that I'm speaking for myself. Certains croient que je parle pour moi-même. Even though, okay, let's try again. Let me not be upset. Oui. Let me ask, how many believe that we can change the testimony of youth in this country? Alors, combien croient que le témoignage des jeunes peut changer dans ce pays? Alors, faites un bruit. Yes. Okay. Youths make a lot of noise. Okay? Donc, les jeunes font beaucoup de bruit. Yes. And I wanted to show something in addition to this. Alors, en addition à cette image. Now, many of you know that for some time I've also been helping run a fellowship in the church, in the university. Certains aussi savent qu'il y a une communion fraternelle que je dirige au niveau de l'université universitaire, je crois là où il est basé. Yes, and it's under the church. Et ça se trouve sous la direction de l'Église. Yes, but we've done some wonderful things. Mais beaucoup de merveilleuses choses s'y passent également. Yes. So, as you can see over here,
These are the different fellowships that we have in, it's the same fellowship, but in different locations. Alors c'est toujours la même communion, mais à différents endroits. This is another one. Alors ça c'est une autre communion fraternelle. This one is in Audi Library. Alors ça se trouve ça s'est passé à la librairie. I was particularly excited about this video over here because you can see that it actually reached 30,000 people. We made a video and it reached 30,000 people, so we were really excited about it. Alors on était trop excités parce que la vidéo vraiment a connu un succès. Ça a touché 37 000 personnes, je crois. So it has 11,000 likes over there. Et il y a 11 720 likes, j'aime. So I can testify to you really. Je peux vous témoigner vraiment. That the move that God is doing in this country. Que le mouvement que le Seigneur a déjà enclenché dans ce pays. From the universities. À partir des universités. To the churches. Descendant jusqu'aux églises. It's very real. Est vraiment réel. Yes. Amen. And permit me to share one other small thing. Alors, je vais nous partager aussi une autre chose. Now, you guys know that we've been running a podcast with my friend Rennie from the US. Donc, comme vous le savez, nous avons un podcast que nous gérons avec mon ami des États-Unis. I don't know how many of you actively follow the podcast. Je ne sais pas combien on suit. It's okay. Mais ça it's va. followed in 14 countries. Alors, 14 pays nous suivent. But this year, although we've been renewed for a season, we did not continue it. Because Rennie is actually getting married. Parce que mon ami se prépare son mariage. Yes, for those of you who know Rennie has been. I always say that Rennie would preach himself into marriage. He always preached about marriage even though he was not married, but now he's getting married, so I'm really thankful for that. Amen. Il prêchait beaucoup sur le mariage bien qu'il n'était pas marié, mais maintenant voilà l'occasion s'est présentée par la grâce de Dieu, chose qu'il est très content. Yeah, so I will go later in the year to the US to be part of his entourage. Donc voilà, plus tard, au courant de cette année, il sera aux États-Unis pour soutenir son ami. But in the meantime, it's important that the word of God still keeps on going. So we will write a book with him. Donc en attendant, la parole de Dieu continuera d'être prêchée. Ils vont écrire un livre ensemble. I thought it was a joke. Because I thought that you have to be maybe 70 years old to write a book or something like that. Alors, pour lui, avant, c'était comme un jeu parce qu'il croyait que écrire un livre, quand même, tu dois avoir un certain âge. But he convinced me. Mais il m'a convaincu. So we'll write a book and I hope that you guys can support it. Alors, nous allons écrire un livre et je crois que vous I'll allez bring some few copies over here. soutenir ce livre. J'en apporterai des copies. Yeah, so we'll see how it goes. Maybe only 2 people will read it, but at least we're starting. Donc voilà, on verra comment ça continuera. Amen. Amen. All right. So now that is done. Now I want to preach. Alors maintenant, place à la prédication. Let me just open the tab over here, and then we can get underway. Yes. Oh, and in addition, I will speak with the pastors about this maybe before announcing it, but it's possible that we might be able to go to Germany for youth training. Alors donc, je vais parler au pasteur avant de pouvoir m'ouvrir sur ce sujet un peu plus, mais c'est probable que nous allons en Allemagne pour, je crois. Okay. A lot of announcements. Yes. But it's important. I have to give the report to the church. Donc voilà, beaucoup trop d'annonces, mais c'est très important parce que je dois quand même faire un rapport à l'église. Turn with me to Deuteronomy chapter 12. Nous sommes dans Deutéronome chapitre 12. From verse 1 to verse 4. À partir du verset 1 jusqu'au verset 14. And then be prepared to turn to Joshua chapter 12. Et préparez-vous également pour Josué chapitre 12. Let's read. Lisons. These are the statutes and judgments which ye shall observe to do in the land which the Lord God of thy fathers giveth thee, to possess it, all the days that ye live upon the earth. Pay attention now. Ye shall utterly destroy all the places wherein the nations which shall possess served their gods, upon the high mountains, and upon the hills, and under every green tree. And you shall overthrow their altars, and break their pillars, and burn their groves with fire. And ye shall hew down the graven images of their gods, and destroy the names of them
out of that place. Amen. Then I want us to go to 1 Corinthians chapter 9 verse 25 before going to Joshua chapter 12. 1 Corinthians what? Chapter 9 verse 25. 1 Corinthiens chapitre 9 verset 25 avant de pouvoir aborder Josué. It's difficult sometimes to grow in front of people. Ben, c'est parfois difficile de grandir devant les gens Because they see your weaknesses, parce qu'ils voient vos faiblesses, your good times and bad times. vos beaux comme mauvais moments. But I thank God because of the heart of Christ of family that we have in this church Mais je rends grâce au Seigneur pour le cœur de Christ qui est présent dans cette famille, that allows the young people to make mistakes ben, qui permet aux jeunes de faire des erreurs and learn from them. et d'apprendre de ces erreurs. So 1 Corinthians chapter 9 verse 25 1 Corinthiens 9 verset 25 to 26. jusqu'à 26. And every man that striveth for the mastery is temperate in all things. Now they do it to obtain a corruptible crown, but we an incorruptible. And then verse 26. I therefore so run, not as uncertain, and I fight, not as one that beats the air. Okay? It's a lot of verses, but bear with me. I'm making a point. Donc il y a beaucoup trop de versets, mais quand même, ben, soyez avec moi. Don't feel bored. Je me dirige quelque part, ne vous sentez pas ennuyé. Amen. Tell the neighbor, don't feel bored. Alors tu dis à ton voisin, t'ennuie pas. It's the word of God. C'est la parole de Dieu. Amen. Amen. Okay. Now Joshua chapter 12. Alors maintenant, place à Josué chapitre 12. I will not read all of this. Je ne lirai pas tout le chapitre. I know many of you are looking at the map behind, but you will soon know why. Et beaucoup regardent à la carte qui se trouve derrière, mais très bientôt vous saurez pourquoi. Okay, let's go. This is the main one. And these are the kings of the country which Joshua and the children of Israel smote on this side of the Jordan, on the west, from Balgad in the valley of Lebanon, even unto the Mount Halak, that goeth up to Seir, which Joshua gave unto the tribes of Israel for possession, in the mountains and in the valleys, and in the plains, and in the springs and in the wilderness, and in the south country, the Hittites, the Amorites, the Canaanites, the Perizzites, the Hivites. And then from verse 9, Verset 9. it's a long list. Do you guys see the list? C'est une longue liste. Est-ce que vous en voyez? Those are 31 kings. Et il y a 31 rois qui y sont mentionnés. Let's pray. Prions. Lord, I thank you for today. I thank you for your word. I thank you because your word has the power to give, has the power of life. I thank you that the entrance of your word gives light and understanding to the simple. And I thank you, Lord, because your word is truth and is able to sanctify us. Give us the humility to listen to your word and the boldness and the courage, Lord, to apply it in faith. I thank you, God, because your word is perfect and it is tried and it is tested 7 times over. And Lord, it's still been proven true. In Jesus' name we pray and believe. Everybody say, Amen. Everybody say, Amen. Okay. Preaching time. Prédication. Now, I'm sure some of you have been watching the news. Ben, je suis sûre que certains d'entre vous, vous regardez les journaux télévisés And you've seen the conflict between Israel and Hamas. et vous êtes au courant du conflit entre Israël et Hamas. Amen? Amen. You've seen it. Yeah, you don't need it. It's the truth. I've watched it. I've seen it on television. Eh ben, c'est la vérité, hein, ça se trouve partout. Now, maybe you've seen in the map Et vous avez vu sur la carte, when they show, lorsqu'on montre, they usually show a map of Israel. ben, on montrait la carte d'Israël And you notice Israel is actually quite small. et vous voyez qu'Israël est petit. Oh, it's been covered over there, but it's 20,770 kilometers squared. C'est 270,770 km². In contrast, Finland is much bigger. Alors la Finlande est trop grande, 338,462 Israel is km². very small. Et Israël est trop petit. It is 2 times the size of Usima. Et ben c'est 2 fois la taille de Usima. You can fly over it in 9 minutes. Et vous pouvez vraiment voler sur Israël en 9 minutes. But when you read Joshua chapter 12, Mais lorsqu'on lit dans Josué 12, hein,
it tells you that on the west side of the Jordan, there were 31 kings. On nous dit que de l'ouest du Jourdain, il y avait 31 rois. Isn't that surprising? Ben, n'est-ce pas surprenant? Imagine like in Usima, there are 31 kings there. Donc, imaginez-vous à Usima, 31 rois. Isn't that a little bit strange? Ben, c'est un peu étrange, hein? That's like if in Runeberg-Katu there are 31 McDonald's. Par exemple, ici à Runeberg-Katu, il y a 31 McDo. There's something wrong happening there. Ben, il y a quelque chose qui cloche. It's a stronghold. C'est une forteresse. In just one country, 22,000 kilometers squared, there were 31 plus kings. Alors, dans un pays petit comme Israël, il s'y trouvait 31 rois. If you read Daniel chapter 10, Donc, en lisant Daniel chapitre 10, you understand that behind every king, on peut voir que derrière chaque roi, there's a principality. il y avait une principauté. Now, there was the king of Egypt, Pharaoh. Ah, il y avait le roi d'Égypte, Pharaon. That was one principality. C'est une principauté en soi. But immediately, right on the promised land, there were 31 kings. Alors, il y a immédiatement, après avoir traversé la mer, il y a 31 rois auxquels ils font face. Are you understanding what I'm saying? Bah, est-ce que vous me suivez, vous comprenez There ce were que je veux dire? 31 principalities right on top of the promised land. Il y avait 31 principautés qui se trouvaient sur la terre promise. Under the feet of the principalities, that is the promised land, and there were 31 principalities standing on top of it. Donc il y a 31 principautés qui se tiennent sur la terre promise. It was crowded. Bah, c'était peuplé. Amen. Amen. Are you following? Est-ce que vous êtes, Yes, vous please êtes follow avec me a moi? little bit. I'm going to make a point. Suivez-moi, je vais faire un point avec ça. So, when they were coming from the promised land, and they're going, when they're coming from Egypt into the promised land, Alors, en sortant de l'Égypte, se rendant vers la terre promise, they went through the wilderness, ils sont passés par le désert. and then at the banks of the Jordan, Alors, au bord du Jourdain, many of them fell. beaucoup sont tombés. They didn't enter the promised land. Ils ne sont pas entrés dans la terre promise. Because in their minds, they thought that promised land meant easy. Parce que dans leur tête, la terre promise, c'était facile. They thought promised land meant no fight. Ben, pour eux, la terre promise, il n'y avait plus So de when they lutte. entered the promised land, Alors maintenant, en entrant dans la terre promise, and they saw the manifestation of this principality, which is the giants, et qu'ils ont vu la manifestation de ces principautés And en the big forme de cities. géants, de grandes villes, they all fell and they started crying. ben, ils sont tombés, ont commencé à pleurer. Amen? Amen. And they started crying because they did not associate the promised land with enemy territory. Mhm. Alors ils ont commencé à pleurer parce qu'ils n'avaient pas dans leur tête associé au fait que la terre promise, Jesus says in Matthew ils chapter- allaient combattre. Jesus says in Matthew chapter 5 verse 5 that blessed are the meek for they shall. Alors Jésus dit dans Matthieu 5:5 que bénis soient les doux parce qu'ils hériteront du royaume de Dieu. Blessed are the meek for they shall. Inherit the kingdom of God. Blessed are the meek for they shall. Inherit the kingdom of We have some God. people who don't want to inherit the earth. Eh ben I voilà. want to inherit the earth. Matthieu 5:5 nous dit que bénis soient les doux parce qu'ils hériteront du royaume de Dieu. We have this spirit of faith, therefore we speak. That's what Paul says. Et bien sûr, nous sommes des gens de foi, un peuple de foi. C'est pour cela que nous déclarons. Jesus said, blessed are the meek for they shall inherit the earth. Le Seigneur a dit que bénis soient les doux parce qu'ils hériteront de la terre. But if you go a little bit back in Psalm chapter 37, Donc, si nous allons un petit peu en retour, en bas, dans Psaume 37, you see the same scripture. on voit que les mêmes écritures, But before it, there's something very important that is said. mais avant ça, il y a une chose très importante qui est mentionnée. Before it, they say that the wicked shall be swept away. Il est écrit que les méchants seront balayés. So my message today is very simple. Alors, mon message d'aujourd'hui est très simple. I've gone through the pain of reading all these scriptures because I want to make a very important point. Alors, je me suis donné la peine de lire ces portions des Écritures pour faire un point. And I hope you can listen. Et je crois que vous y prêtez attention. Amen. Amen. It's a very important point. C'est un point très important. The first one is this, Premièrement, that the presence of difficulty la présence des difficultés does not negate the activity of God's promise. n'écarte pas la promesse des dieux. Did you understand that? Avez-vous compris ça? Just because things are hard doesn't mean God is not working. Juste parce que les choses sont difficiles ne veut pas dire que Dieu n'est pas à l'œuvre. But more than that, the presence of difficulty is an insurance of God's activity. Encore plus, la présence des difficultés doit être une assurance des promesses de Dieu. Amen.
Amen. So when things are tough, Alors lorsque les choses sont dures, it means you're in the promised land. ben, cela veut dire que vous êtes sur la The terre promised land promise. is very misleading. Et ben la terre promise, That term, promised land, is very la misleading. terre promise même peut poser un God problème. told them about milk and honey. Parce que le Seigneur leur avait parlé du lait et du The same way miel. God has told you about milk and honey. De la même manière qu'il t'a parlé You du lait read et the du word of miel. God, it says promises. Tu lis la parole de Dieu Yum. remplie de promesses. Ben, c'est Yum. délicieux, hein? Milk and honey. Ben, le lait et le miel. But when they went to the promised land, they found a battlefield. Mais entrant dans la terre promise, ils trouvent un terrain de combat, de lutte. That's why Peter says, don't be surprised. C'est pour cela que Pierre nous dit, ne soyez Now pas the fiery surpris. trial that has come upon you. About the fiery trial that has come upon you. À propos des épreuves que vous rencontrez, It doesn't mean that there's something wrong with you. ben, cela ne veut pas dire que ça ne va pas avec toi, qu'il y a quelque chose qui You're cloche right where you à ton should be. niveau. Tu y es là où tu devais être. Amen. Amen. How many of us play football? Combien d'entre nous jouent au football? Yeah. Well, some people, they claim to play football, but okay. Let's go. You know, where are the defenders? Eh bien sûr, pour ceux qui jouent au football, savent là où se tiennent les défenseurs. The defenders are close to the goal. Les défenseurs se tiennent près de quoi? Du goal. That's where they kick you. Ben, c'est là où on vous... That's where they foul you. on That's vous- where they on do frappe. that. C'est là où Because se you're place going to le jeu. score. Parce que tu es en train The d'aller enemy is marquer not un but. stupid. L'ennemi n'est pas stupide. He knew 400 years Il savait 400 ans. when God was speaking to Abraham and making the covenant. 400 ans avant, lorsque le Seigneur parlait à That Abraham, they il lui would go faisait to des Egypt, promesses qu'ils iront en Égypte And they would come back to the promised et land. qu'ils y reviendront et qu'ils s'y rendront vers la terre promise. So if I'm the enemy, Donc, where would I stand? si j'étais l'ennemi, ben où me tiendrais-je? Right on the promised land. Bien sûr sur la terre promise. Right on the promised land. Bien sûr sur la terre promise. Amen. Amen. Are you understanding what I'm trying to say to you? Alors, est-ce que vous comprenez ce que Are you j'essaie de understanding what vous I'm trying to dire? say to you? Est-ce que vous comprenez ce que j'essaie Amen. de vous dire? Where there is no fight, there is no promise. Là où il n'y a pas de Say, combat, where there il is n'y a no pas fight, de there's no promesse. promise. Là où il n'y a pas de combat, il n'y a pas de promesse. Yes, yes. You must love fighting. Bien sûr, vous devez aimer les Say, I combats. must love fighting. Dis-le à toi-même, je dois aimer I les must love combats. fighting. Je dois aimer les combats. God loves people who love fighting. Le Seigneur aime les combattants. David fought many battles. David, il a combattu And God was beaucoup with de him. combats. Et le Seigneur était avec lui. And God called David a man after his own heart. Et le Seigneur a donné témoignage à propos de David, So- comme quoi il est l'homme selon son cœur. If a fighter is a person after God's own heart, then what is in God's heart? Alors, donc, si un combattant est l'homme selon le cœur de Dieu, alors qu'est-ce Wow. qui se trouve dans le cœur de Today Dieu? I Mais pray c'est la that you receive the guerre. revelation of war. Aujourd'hui, je prie que vous captez la révélation de la guerre. Amen. Tell your neighbor, receive the revelation of Dis à war. ton voisin, reçois la révélation de la Amen. guerre. Pastor Donald, if you will allow me to call him that, said that God woke him up one day and told him that he's at war. Alors, il y a le pasteur Donald, si vous me permettez d'utiliser ce terme, que le Seigneur lui est arrivé un jour et lui a dit que tu es en guerre. Many Christians need to be woken up and be told that they're at war. Alors, beaucoup de chrétiens doivent se réveiller à la vérité qui se trouve en guerre. Paul knew he was at war. Paul le savait. In fact, he even knew what kind of war he was in. Et il était même conscient du type de guerre dans laquelle il se Do you know trouvait. what kind of war you are in? Est-ce que tu connais ta guerre? The Bible says that a soldier does not entangle himself in civilian matters. La parole de Dieu dit qu'un soldat ne se préoccupe pas So des if you're a choses Christian civiles. and you're entangled in civilian affairs, Donc si tu es un chrétien et que tu te don't préoccupes des know choses civiles, alors what tu kind as of war you are perdu in. la boussole. Tu ne connais pas même le type de guerre, le genre de guerre dans lequel tu te trouves. if you're too busy to wake up in the morning and pray and you want to go through your day like that, you don't know what kind of war Alors you si are tu in. es trop occupé pour la prière le matin et que tu te lèves juste en vaquant à tes choses, alors là tu as ignoré complètement If you le cannot type de bring guerre dans your lequel child tu to te church, trouves. you don't know what kind of war you are in. No, it's not loud amen for that. That's okay. It's the word of God. You must learn to associate the promised land with enemy territory.
Alors, vous devez apprendre à associer la terre promise au territoire de You must l'ennemi. learn to associate breakthrough with prayer. Alors, vous devez apprendre à associer la percée à You la must prière. learn to associate breakthrough with fasting. La percée au jeûne. Associez-en. Just the same way, job equals application. You can't get a job if you don't apply. Donc, de la même manière qu'avant d'obtenir un travail, vous devez demander de l'emploi. Those of us who are young and have not gotten a job, Pour ceux d'entre nous qui sont jeunes et you qui get that ne one for free. n'ont pas de travail. Amen. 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 You're giving me an A boy. I want an amen. Amen. Yes, that encourages me and tells me that you're listening. Amen. Alors vos amens m'encouragent et me donnent So, l'espoir que vous êtes when en you train fail to d'écouter. associate the promised land Alors lorsque vous n'associez with pas la terre battle, promise with enemy territory, au territoire de you're l'ennemi, à in for a la very guerre, difficult time. alors là c'est difficile You will pour fight vous. like somebody who's fighting the air. Vous combattrez comme quelqu'un qui combat en l'air. That's what Paul was saying. C'est ce que Paul When nous I'm dit. fighting, I don't fight like I don't know what I'm fighting. Il disait que People moi, are je ne fighting the combats- air. They are busy rebuking the flesh and crucifying demons instead of crucifying the flesh and rebuking demons. They watch a preaching. The preaching says, "Pray to God for this thing to happen," and then they're watching a preaching. The preaching is telling them, "Thank God because it has already happened." They're confused. They're in the promised land. Oh, sorry, Onella. Go slow. Alors, il y a certains chrétiens qui vraiment sont confus quant au type de guerre dans lequel ils se trouvent. Certaines prédications leur disent que vous devez remercier le Seigneur, tandis qu'ils savent qu'ils doivent prier. Donc voilà, il y a un peu de confusion là-dessus. God did them a mercy not to bring them to the promised land with their unbelief. Oui, le Seigneur vraiment leur a gracié en ne leur emmenant pas dans la terre promesse avec leur incrédulité. If they entered with that unbelief, they would have all been killed. Alors, s'ils avaient entré avec leur incrédulité, ils seraient tous morts. So if you're in the promised land, Donc, si vous êtes sur you're la not terre prepared to promise fight. et que vous n'êtes pas préparé à combattre, What is that term? What is that term? You know, is it cheap meat? You'll be cheap meat for the devil. donc vous serez une proie pour le diable. Yes, that's true. The enemy will juggle you like a ball. Ah, bien sûr, l'ennemi vous dévorera. Hein. Amen. So you must understand that you're in a war. Donc vous devez comprendre que vous êtes en guerre. You must understand what you're fighting. Et vous devez également savoir ce que vous combattez. Don't watch some video where somebody did voodoo 20 years ago, 30 years ago, 50 years ago. You're trying to uncover my grandmother did. No, you're already lost. Donc voilà, ne suivez pas ceux qui ont fait le voodoo, je ne sais pas 20 combien et quelques années. Mon grand-mère l'a fait, c'est que vous essayez de découvrir ça, vous êtes déjà perdu. Always start with the word of God. Ça commence toujours par la parole de Dieu. Now, second principle. Maintenant, deuxième principe. The first principle was that the presence of difficulty does not negate the activity of God's Le promise. premier principe disait que la présence des difficultés n'écarte pas l'activité de Dieu par rapport à ses promesses. But it's an insurance of God's activity. Mais c'est une assurance, en revanche, de l'activité de Dieu. Now, I'll give an example. You guys, the story of Jericho, even the Sunday school children know it. Et maintenant, je vais nous donner un exemple basé sur l'histoire de Jéricho. I want to ask you a question. And those who are theologically inclined, maybe be prepared to answer this question. It's a hard question. Je nous demande une question pour les théologiens. Vraiment, soyez prêts à répondre. Okay, let me ask it. Let me first do. Okay, I'll ask it, then I'll preach it. Yeah, that's the right order. Now, you know that the children of Israel went around Jericho 7 times. Alors, vous savez que les enfants d'Israël ont fait le tour de Jéricho 7 fois. But have you asked yourself, why is it that every time they went around the wall, why didn't the wall come down a little bit? Alors, vous vous demandez, mais pourquoi lorsqu'ils faisaient le tour de Jéricho, les murs ne tombaient même pas un petit peu? They went around once. Ils ont fait le tour une fois. The wall was still standing. Il y a les murs qui étaient toujours là, intacts. Huh? Isn't it? Ouais. They went around a second time. Deuxième fois, It was still standing. toujours la même chose. Only in the 7th time Seulement la 7e fois, did the wall fall down. c'est là où les murs se Amen. sont écroulés. The same way you pray sometimes, De la même manière que You tu pray pries one day. parfois, tu pries un jour, nothing changes. rien ne change. 2 days, Deuxième nothing jour, changes. toujours 3 pareil. days, Troisième jour, 7th day, 7e jour, hypothetical, not
Symbolic seventh day. Yeah. Alors, c'est le 7e jour symbolique. Everything falls down. Toutes choses tombent. And this is the principle that I want us to learn, is that the enemy always takes away, what we see is always the last thing the enemy takes away. Alors, j'aimerais que nous apprenions que ce que nous voyons, c'est la chose que l'ennemi vient prendre toujours. So if you don't understand the kind of war you are in, you will give up. Donc, si vous ne comprenez pas le type de guerre dans lequel vous êtes engagé, vous allez abandonner. Spiritual wars change physically at the very end of it, when they've already been won. Les combats spirituels changent à la fin. There is no gradual changing of spiritual situations. Il n'y a pas de changement graduel par rapport aux choses spirituelles. Amen. I'm teaching us how to fight. Alors, je nous enseigne à combattre. You know, if you're a civilian, you're bound to be a casualty. Donc, si vous êtes un civil, vous êtes, voilà. Amen. Comment? Who wants to be in the front line? Qui veut être au premier front? Oh, some people don't want to be in the front line. You don't want to be in the front line? Certains ne veulent pas You're être au afraid of premier the front front. line? Bon, ils ont peur du premier front. The enemy attacks from the back. L'ennemi attaque à Not partir from de the front. derrière et non à partir Amen. de devant. I want to be in the front line. Moi, je veux être au premier rang. Huh? Amen. The shield is the shield of faith. Alors, il y a la foi qui est Yeah, so cette protection. I'm encouraging you today, very importantly, to really assess and understand what you're fighting. Je nous encourage vraiment à évaluer et à connaître, comprendre ce que nous combattons. These people did not know what they were fighting, Ces gars-là, the children of Israel. les enfants d'Israël en l'occurrence, ne savaient pas, ne comprenaient pas If they knew what they were fighting, it would show in how they reacted. le combat. Et s'ils avaient connu, ça aurait dû se démontrer par la manière dont ils combattaient. Amen. Yes. I think it's safe to say, we've said that love is measured in sacrifice, but belief is measured in movement. Alors on a déjà dit ici que l'amour est mesuré par les sacrifices, mais aussi la foi est mesurée par les actions. Le If I know mouvement. tomorrow I am going to travel, Ben, si je sais que demain je voyagerai, I pack my bags today. je commence à faire mes Is that affaires not logical? aujourd'hui. Somebody who hasn't packed their bags Quelqu'un qui n'a pas encore fait ses affaires, will not travel tomorrow. ben, ne voyagera pas demain. Or maybe they don't understand what traveling means. Ou bien la personne ne comprend pas ce que veut dire voyager. So somebody who knows they're in a conflict, there's a different way they do things. Alors, quelqu'un qui sait déjà qu'il est en conflit se There's a comporte différemment. There's a different approach they have. They cannot even afford to come to church late. La personne a une approche différente. Par exemple, dans le cadre de venir à l'église, la personne ne peut se permettre de venir en retard. Yeah, I said that. Oui, je l'ai dit. Yes. When there's money on the line, you don't come late. Donc, lorsqu'il y a l'argent, on ne vient pas en retard. But the house of God, who has the power to kill and to throw into hell, you come late. Mais à la maison de Dieu, là où Dieu même a le pouvoir de tuer et envoyer en enfer, tu te permets de venir en retard. Amen. You must understand that you're at war. Martin is in the army. Alors, vous Give a devez round of applause. comprendre que nous sommes en guerre sous vos acclamations pour Martine qui se trouve That was a great à l'armée. testimony. My military service is next year. Mon service militaire arrive l'année prochaine. I might postpone it. Alors, je peux même, voilà. But I imagine in the army, some things are not so important anymore. Alors, dans l'armée, étant dans l'armée, certaines choses perdent leur I didn't get to sleep. importance. I didn't get to sleep. It's not important. Je n'ai pas bien dormi, ben, ça n'a pas Some things should not d'importance. be important to you as a Christian anymore. Et en tant que chrétien, certaines choses doivent The Bible says, perdre put leur off the old importance. man. La parole de Dieu nous Take away the old encourage man. de nous dépouiller de Take away the l'ancien, way you used to think. l'ancienne manière de penser. You take more time preparing your suit for coming to church than preparing yourself spiritually to come to church. Alors tu prends beaucoup de temps à préparer ton costard You pour take more venir à time dressing l'église well que tu prends than beaucoup praying de temps pour te so you can préparer be used by God. spirituellement. The pastor says, come to the prayer night. You don't come to the prayer Le night. pasteur nous dit de venir aux soirées de prière, on ignore. You don't understand what kind of war you are in. Alors là, vous montrez que vous ne comprenez pas le type de guerre dans lequel vous êtes engagé. When I fight, I don't fight like somebody who's fighting the air.
It's called shadow boxing. I don't do shadow boxing. Alors, lorsque je combats, je ne combats pas en l'air. I know my enemy wants to kill, steal, and destroy either me or those around me. Alors, je sais que l'ennemi veut tuer, égorger, détruire. I know my soit time moi, is short. I know my time is short. Tomorrow is a lie of the devil. Alors, The Bible doesn't promise you tomorrow. donc, il y a demain qui ne nous est pas promis. My friend asked me, what would you do if you knew tomorrow you would die? Mon ami m'a un jour demandé, que ferais-tu si tu savais que demain tu allais mourir? You don't even need to go that far. Every time there's a deadline, all of a sudden you become the most sober person. You start saying, no, don't disturb me. Let me stay awake the whole night. Because you know the deadline is there. Alors, chaque fois que vraiment on a un deadline, un temps vraiment qui nous est imparti, on ne va pas trop loin, on fait les choses pour pouvoir rattraper ce temps qui nous est déjà That imparti. prayer point that Hanan prayed about. Help us to number our days. David prayed it also. Help us to know how brief the time is. Alors, il y a la prière que Hanan a conduite ici, comme quoi aide-nous à compter les jours afin que nous appliquions nos cœurs à la sagesse. Aide-nous à comprendre combien est court notre vie ici sur terre. Run like you know you're going to finish the race. Run like you know what the prize is. Cours comme quelqu'un qui va finir la course, cours comme quelqu'un qui va remporter le prix. Because when you die, your jurisdiction over your life ends. Parce que après que tu sois mort, donc It is tu n'as appointed for rien man who à wants to changer. die and afterwards face judgment. L'homme doit mourir une fois et après quoi vient And le every jugement. day, every minute that you spend over here, you will have to give account. It's not your time. Chaque jour, chaque minute que nous passons ici sur cette terre, on donnera un compte pour ce qu'on aura fait avec. It's God's time. Parce que c'est le temps de Dieu. Let's stand up. Donc, nous nous tenons debout. Some people don't have feet to stand with. Certains n'ont pas de pieds avec lesquels se tenir debout. Assess your life and see what God has given you. Évalue ta vie et vois ce que le Seigneur t'a donné. Are you a steward? Est-ce que tu es un Will he say, gérant? well done, good and faithful Est-ce qu'il te servant? dira bien fait, fidèle et bon serviteur? Or say, depart from me, you wicked and lazy Ou bien il te servant. dira allez, quitte ma présence, serviteur méchant. You don't have time. Tu n'as pas de temps. Amen. Let's pray so that Prions. we can learn to number our days. Pour apprendre à bien compter nos jours, So we can understand the kind of war we are in. afin même de comprendre le type de guerre dans lequel For nous our sommes family engagés, members. Engagés pour nos membres de famille. Because you may be the only bridge that God has to touch those around you. Peut-être que tu es la brèche par laquelle le Seigneur passe pour toucher ceux qui se You trouvent may be the only autour one de who toi. understands the word of God in your family. Peut-être que tu es la seule ou bien le seul à comprendre la parole de Dieu dans ta But if famille. you sleep, Mais si tu dors, like Jonah slept, comme Jonas, the ship is in peril, the family is in peril. la famille est en péril. Amen. Let's pray. Prions. Lord, I thank you because you have all the days of our lives in your hands, Lord. We want, Lord, to be aware of the kind of battle we are in. Because we know we're not wrestling against flesh and blood, Lord. But, Lord, we're wrestling against principalities, Lord. And we know, Lord, that our time here is brief. And we've given up everyone here a purpose. And I thank you, God, because of your word that is able to change us. We repent, Lord, of wasting time. Wasting time with things that don't matter. Wasting time with emotions that are superficial. With things that have no concern and are not even regarded highly in the kingdom of God. Things that will fade away, things that will rust, things that will decay, things that will break down, things that will burn. And forgetting, Lord, the things that you value, which are other people and their souls, to save them and to redeem them. I thank you, God, because you do not wish anyone to perish. You don't wish anyone to die, but Lord, you give time for repentance. And with you there is forgiveness so that we might fear you. We pray, Lord, that you might forgive us, Lord, and give us a chance. Open our eyes to see the things we've been given. Open our eyes to see what you have given us, Lord, the life you've given us, Lord, so that, Lord, we can make use of it, Lord. Help us, Lord, to bring it as a sacrifice before you, Lord, because that is what is befitting, Lord.
Help us to honor you as the King of Kings, to overcome our ego, our pride, our emotions, those things that you have nothing to do. Because yet, Lord, you who are in heaven, you came down and you died for all of us, Lord. You sacrificed yourself, Lord, for each and every one of us, Lord, to give us a chance to be called sons of the kingdom. I pray, Lord, that we can have that revelation of humility. I pray, Lord, that we can be humble to ask you how to spend our time. We can be humble to ask you how to spend our days. We can be humble to kneel down in the morning and to ask for repentance, Lord. I pray, Lord, that we don't be like the foolish man, Lord, who stored up all the goodness, all the riches in a storehouse. And you told him, fool, today your soul is required of you. I thank you, God, because it's your right to require our souls. I thank you, God, because you're sovereign. I thank you, God, because you're the Holy One. I thank you, Lord, because you're the righteous one. I thank you, God, because you're the uplifted one, Lord. I pray, Lord, that you change all of us in this church, Lord, and help us, Lord, to be efficient, Lord, not to be late anymore to church, Lord, not to be hard-headed or hard-hearted, Lord, in any way, Lord, and not to be disobedient to parents, Lord, not to be antagonizing to children, Lord. I pray, Lord, that you sweep us clean so that, Lord, we can be able to be worthy of the name which is Christ, because there's no name cleaner, higher, greater. And I pray, Lord, that we can be worthy of it, Lord Jesus. I pray, Lord, that we can be worthy of it in how we speak. We can be worthy of it in how we think in our secret places, Lord, in our hearts, Lord. Because, Lord, the day will come when every imagination in the heart, Lord, will be laid bare. And, Lord, you will judge, Lord, because you are the judge. And, Lord, you're the true and faithful witness, Lord. So, Lord, nothing is hidden from your sight, Lord. Even the hearts of men and hell, Lord, they're open before you, Lord Jesus. I thank you, God, because you are eternal, Lord, and you're sovereign, Lord. I pray, Lord, that we can respect your power, Lord, and we can respect, Lord, your Holy Spirit, Lord. So when he tells us, Lord, to go this way, we will go that way. Because you said there will be a voice behind us telling us, Lord, which way we should turn, whether to the right or to the left. In Jesus' mighty name we prayed and believed. And everybody say, amen.